Dengerin nih, teman itu orang yang selalu ada di saat kita susah, bukan orang yang datang di saat kita senang. Ngerti? Iya, gua itu bohong. Kopi aja sih. Woi, malu. Eh bang, ini mau ke tempat si Rohmat Mandor. Kenapa emang? Mandor. Iya. Gue ikut gitu ya. Gue buru-buru nih. Gue. Gue nih. Mandor. Iya. Itu ke Mandor. Iya, maksudnya barang gua di sana sama dia. Tuh antri ke gua. Oh, lama. Tapi ya ngomong-ngomong ada undangan ini. Belum dong, kopi mah ada. Entah ya, gua mau rokok dua batang, sebatang gitu. Ada. Ya, sebatang dua batang. Ini lima batang. Itu ya. Itu. Itu punya duit kayaknya. Jangan lupa tuh, jangan lama-lama, lumayan lagi. Iya, udah tenang. Udah pingin sini. Ya. Woi, Tek, jangan lama-lama. Ya. Lumayan nih, dapat duit. Rezeki anak soleh. Bar, gua tadi nitip sama si Ketek ya duitnya. Gua nggak bisa ke sono, banyak banget kerjaan lo. Ya udah kasih aja. Ya udah gitu aja ya. Suruh balik langsung. Ya udah, ya. Bukan korek, gua nyalain, gua bakar rusak. Apa maksud gua? Malesu, malesu. Ah, enak, Pek. Mantap banget ini kopi. Cakep memang udah. Ih, rokoknya mana ini? Cakep juga. Udah, udah. Masa kopi doang, rokoknya nggak ada? Ya tadi gua lagi nungguin rokok emang. Belum pakai kopi gua antepin aja di laut itu. Masya Allah. Bisa nggak ada semua. Rokok nih. Ini berteman sama siapa aja lu? Gak malu, Dri. Emang mau siapa lagi? Teman-teman gua dulu doang. Wah, mah. Lah ini korek gua. Saya jauh amat. Balik dong, balik dong, balik dong. Oh, akuin terus, akuin. Dik, lu mau tahu gak, Dik? Yang waktu itu cewek kita temuin itu, Dik, yang mantap bener. Lu nggak taunya tuh dia janda, Dik. Terus urusannya sama gua apa? Enggak, Dik, gua mau minta pendapat nih sama lu. Pendapat? Lu mendapat apa emang sama gua? Masalahnya tuh lakinya masih marahin terus ke rumahnya. Paling minta nasi. Gimana ya? Masalahnya nih, Trik. Apa deh? Gimana tuh caranya kalau biar gua dapet tuh cewek? Pusing juga ini gua, Trik. Ah, apa deh? Ini ada idenya. Lu makanya banting apa ngasih ide juga ke gua. Kan gua kan ya, udah paham lah ya. Minta saran lah gua sama lu. Ya saran juga harus ada ya. Gimana ya? Aduh, pusing juga nih gue, Dik. Sama gue juga pusing, Tek. Pusing juga. Emang udah lu doang, Tek, yang pusing dah, Tek. Gua mah kagak lu. Lu doang sih yang punya pikiran. Lah lu kayak nyindir gua, Drik. Emang lu pusing kenapa, Drik? Lu pusing mau bantuin gua dapetin tuh cewek. Apa jangan-jangan lu juga suka, Drik, sama dia? Woi, kenapa diem aja, Drik? Lagi sariawan lu. Lu diem aja. Kenapa emang? Nengok aja lagi. Lu mau tahu kenapa gue begini? Kenapa emang? Karena lu tuh nggak ada pengertiannya, nggak ada pengertian jadi teman. Pengertian gimana sih? Orang mah dateng-dateng kemari, bukan nyenengin, bakal bikin gua gondok. Nih, anak laki sih ambek kan, biarin. Aku nih pengen ini nih, pengen minta pendapat dari lu. Gimana caranya buat dapetin si janda? Gitu. Seru ya, Rick. Ada yang nelfon nih, kayaknya. Halo. Oh iya, gua lupa. Ini nih, gua baru mau kesana dah. Lu di mana? Di rumah. Oh ya udah ya. Gua kesana nih. Ya. Patrick, sorry nih. Tinggal dulu ya. Gua meeting kan yang lu. Gua ada meeting bisnis. Wah. Oke. Yang begitu apa muka lu? Kayak ngeselin amat. Rick. Ya. Merah lu juga. Gue ngambek lu. Hendrik, mampirlah. Kasih sendirian aja. Kayak bangkit tikus. Lu malah ayam. Dengerin nih, teman itu orang yang selalu ada di saat kita susah, bukan orang yang datang di saat kita senang. Ngerti? Mantep. Lagi rokok lah. Ya, lemes. Rokok lagi.